Kubyaza umusaruro internet ni biki? Bikorwa gute? Kubyaza umusaruro internet ifite akamaro kanini cyane. Ni ibintu washobora gukora wowe uri ngaha, uri muhira cyangwa muri biro yawe, utabanje kwideplasa, ukashobora kwigisha umuntu nawe kandi ukahigira. Hari abantu bafise impano tunejo kuzana umusaruro gute. Hari abantu bafise impano zitandukanye. Ushobora kuba bafise impano yo kumenya guteka neza. Hari abantu badafise impano yo kumenya guteka neza, ashobora yimenyeraho. Wewe urabigishije kandi baronse ubumenyi, nawe biraguhaye amahera kuko bazoza bakubaze ngene uteka, hama ubigishe, hama baguha amafaranga. Impano rero ni nyinshi zitandukanye. Hari abazi gusasa ibitanda, hari abazi ibintu byinshi bitandukanye. Ikintu cyose, umwe wese impano afise amenye kuyikoresha, kubyaza umusaruro kuri internet, kuko hari abandi benshi badafise iyo mpano. Hama rero nzobandanya ndabaha byinshi cyane, byinshi byerekeye internet bitandukanye, byinshi cyane. Mwandanye munkurikira.